Bismillahir Rahmanir Rahim. Jenosaidor 13 nomboror hissá, part 13. Ar 10 stageor só nomboror stage. Stage 6. Stage 6, só nomboror stage óilde polarization. Polarization óilde, polarizationor mani óilde ki? Division into two sharply contrasting groups or sets of opinions or beliefs. Mesal óiye de, the polarization of society between rich and poor. Polarizationor motolob óiye de ekkánore duiyán gorón, duiyánore tinnán gorón, tinnánore sairgán gorón. Uggwá óiye de ettefak, ettehad. Ar uggwá óiye de iftirak. Uggwá óiye de unity, uniting, unity, duiyánore, tinnánore zoma goríyore ek zagat loi aiyón, ekkán banon. Ar polarizationore ekkánore báñgiyore duiyán gorón, tinnán gorón, fañssán gorón, doccán gorón. Hode honó uggwá koumore dórmor bahana di, yáto political honó bahana di, yáto koumiyot, nosoliyot, inor bahana di, siyasot estemal gorí, politics estemal gorí, ar koum inore ki gorón, fat fat gorí felon. Iyanor nam óiye de ki? Polarization. Ekkán mesal diye de ki, the polarization of society between rich and poor. Ekkán society, ekkán somaj, ekkán elakar mazé gorib manúic, tuangor manúic, en hoiyóre dui fat gorí don. Tuangor ek fat, gorib ek fat, ebar dó hoijja. Goribe tuangoror muhalafoti gorer, tuangore gorifor muhalafoti gorer. Tuangore gorifor uore mani foicár bol dahár, gorife tuangoror uore dhuáñr bol dahár. Kiyá ze honó ekkán elakar mazé gorib manúic beci ó, tuangoror manúic ekkán hom ó. Gorib manúic zehón beci óibo, ítara ettefak ói zailói, ítara tuangor ókkolore zaiyóre mara dóra goríbo. Tuangor ókkole foicár bol daháibo, hókumotore loiyóre, tarfore ei gorib ókkolor uore zulum goríbo, hókumot lagai di, fulic lagai di, military lagai di. Inor nam óiye de ki? Polarization. In hontara gore? Zara siyasot gore ítara. Tuangorore átot loibo, tuangorottú foicá hái fare fán. Goribore átot loibo, goribor bút fa fán. Bol, goribor dhuáñr bol fa fán. Hode extremist, extremist óiye de inteha pasand, choromponthi. Extremely, en no hone, extremely mani ekbare ahéri dorojar. Extremist óiye de ekbare zara ahéri dorojar hóraf manúic. Ítarare hode Urdur mazé inteha pasand. Hindi Banglar mazé choromponthi. Mani hórafor ekbare ahéri dorojar manúic zun. Ze honó koumor mazé asé. Ze honó koumor mazé manúicor borat borat asé. Kessú, kessú ekbare beci gom, inteha dorojar, ahéri dorojar gom, ar kessú ahéri dorojar hóraf. Ar kessú mazé maijja hoduggún asé, túra hóraf, túra gom, miyaiya zuaiya. Mani manúic inor bútore gomó asé, bálaó asé, hórafó asé. Kessú hórafi gore, kessú bálai gore, endilla mazé hodún asé. Te extremist óilde ekbare ahéri dorojar manúic zara hóraf. Eitara. Hode ahéri dorojar zara hóraf manúic asé ítara, extremist ókkole targeted koum, koum zibare target goribo, koum zibare target goijje, targeted, iba past, target gori felaiyé. Targeted koumore fat fat gorí borat gorí fele. Ó pluralization hoiyé de, tuáñra e dórmor manúic, tuáñra e dórmor manúic, tuáñra Mog, tuáñra Musolman, tuáñra mani Sunni, tuáñra mani Dhulfoir, tuáñra e hándanor, tuáñra e hándanor, tuáñra e nosolor, tuáñra o nosolor, tuáñra gorif, tuáñra tuáñgor, engorí gorí ki gorí fele? Fat fat gorí fele koumore. Ar multimedia de lecture zoriya misá hóbor de misá report ókkol foila. Multimedia hoite media beggín ói aigiyé goi ere. Electronic media, printing media, mainstream media, mainstream media óilde ziín niki television, hókumotor ziín television channel ókkol asé, iín óilde mainstream media. Ar social media, ziín niki ei YouTube, ei Facebook, ei Twitter, Instagram, falana dasana ziín asé eriya, social media. Hode media ókkolor mazé, media ókkol de lecture, lecture. Media ókkolor mazé tún aró, media mazé ete ene maincé uggúa report zana de íbattún aró beci hótara óiye de ziba lecture ziba foila íba. Zara mani targeted koumore zulum goríbolla ziba niki misá misá banai banaiyóre mani ziba lecture de, targeted koumor hélaf. Hode lecture zoriya misá misá hóbor, misá misá report ókkol ínore ki gore foila. Media zoriya yó, lecture zoriya yó. Lecture íba mani mediar baáre ene hakiki lecture ók, manúic zoma goríyore, meeting goríyore lecture de dibo. Yáto lecture ínore mani ki mediar mazé foilaile folok. Lecture beci dhoóñr zinis, boro hótara lecture. Lecture beci brainwash gore. Ziín niki normal manúic zara asé, ítarar brainwash gorí, ítarar foijjonto brainwash goríyore ki gore lecture, ínore extremist banai fele, ahéri dorojar hóraf banai fele. Hode endilla misá misá report, misá misá hóbor ókkol foila, zene ítara aró fat fat ói zagói. Tuáñrare ekkán mesal di. Mondu Busidong. Mondur hári, Busidong hári. Mondu miyune, Busidong miyune. Mondu olare zehón maribó, Busidongor unore hoibó de, "Tuáñra cántiye táko, tuáñra ki nogoijjó? Asu hasu nogoijjó, olzol nogoijjó. Tuáñra cántiye táko." Iín Mondur maincé hosúri goijjé de, ítarar uore ki soledde? Ítarare sáza dedde hókumote. Busidongor maincóre zehón maribó, Mondur maincóre hoibó de, "Iín tuáñrar mamela no, iín tuáñra cánti táko." Busidongor maincé hosúri goijjé de, hókumote ítarare sáza dedde. Íba óilde e fat fat, mani ehón iya Mondur maincé Busidongor manúicor loi alok ói zaibói, nizore basaibólla. Busidongor maincé Mondur maincóre alok ói zaibói, ek farar mazé zulum goríbo, arek farar maincóre hoibó de, "Iín tuáñralla no, iín o faralla." Ítara ki ói zaibói? Ítarattú alok ói zaibói. Endilla hode ki gorí fele? Koumore fat fat gorí fele. E dórmor maincóre hoibó de iín o dórmor maincólla, tuáñralla no, ítarare hoibó de iín ítarar e dórmor maincólla, tuáñralla no. Endilla koumore ki gorí fele? Fat fat ói zagói, aró koum aró fat fat ói zagói iínor zoriya. Nuwa nuwa kanun banai, intermarriage. Intermarriage edde social interaction. Iínore ki gorí de? Ban gorí de. Bon gorí de. Ban gorí de. Ban mani kanun, kanune ekkubar iínore ki gorí fele? Hámicalla bon gorí de. Íbar óilde ban. Ar hotar mazé bon gorí de. Ban, ban edde bon gorí. Intermarriage mani Dui koumor mazé biya on, dui dórmor maincór mazé biya on, dui koumor maincór mazé biya on. Morotfua musolman, maiyafua Mok. Morotfua Mok, maiyafua musolman. Morotfua Borma, maiyafua musolman. Morotfua musolman, maiyafua Borma. Endilla biya óde íbare hoóde intermarriage. Intermarriage bon gorí dibo. Targeted koumor uore nuwa nuwa kanun banai, koum íbaye itarár morotfua ók, maiyafua ók ki gorí no faribó? Biya gorí no faribó. Bormar mazé musolman ókkolore Mok Borma biya gora bon gorí di félaiye dé bout age. Etolla jenosaidor elóm ziín añára ya forír, nizor uore jenosaid ói baade forír dé. Yar age añárar elómor mazé honó development no aiccíl. Añárar elómdar ókkole íinor sinta no goré. Añárar elómdar ókkole iskulor mazé iskulor kitab foijjé, silebasor mazé ziín asé íin, baáror honó kitab no forer. Modrasar mazé zará modrasar silebasor ze kitab asé íin foijjé, baáror kitab no fore. Tóile iskulor silebasor mazé ziín asé, íinoré elóm buli buzí, íinor uore mani nizoré nize elómdaror nam di, mastor nam di félaiye. Modrasar silebasor mazé ze fonná asé, íin fori íinoré elóm buli thári, nizoré nize moloi nam di félaiye. Halake uggúa fua modrasar mazé silebasor fonná, nesabor fonná ziín asé íin fori baade, fua íbaye zehón moloi óiyoré, moloi mani graduation, graduate óiyoré zehón ekkán certificate fa, yíanor motolob óiye dé, tuñí nize nize baáror ze oinno elóm asé, íinoré fori faro dé, foriyóre buzí hásil gorí faro dé, eddúror mazé foóñiccó, graduate óiyo mani. Graduate ónor motolob silebasor mazé tuáñre foráiye dé, grammar foráiye dé. Baáror elóm ziín asé íin foribólla, íin buzíbolla tuáñr ki demak, tuáñr base foida gorí diyé dé. Graduationor motolob eddúr. Iskulor mamela ó endilla. Iskulor mazé uggúa fua BA fas goijjé, BA loiyóre mani graduate óiye, yíanor motolob óiye dé, ei nisor mikká ziín foijjó class 1 lóti BA foijjonto, tuáñr elóm buzonor ekkán tuáñr ustat ókkole base foida gorí diyé. Yar baade tuñí baáror elóm foriyóre hásil gorón, buzonor tuáñr ekkán ki diyé, base foida gorí diyé, bakigán tuáñr zimma. Moloi sáf ók, mastor sáf ók, bakigán tuñí foillé elóm hásil gorí faribá, tuáñr bútore base asé, foundation asé, no foillé eddúror mazé foundation loiyóre tái zaibá goi, énte aró hoó zaibá goi dé. Añárar ustat uggúaye hotá yían hoóile añáráre. Añárar ustat uggúaye hotá yían hoóil, ustat íba óiye dé Sindi Farangor Molana Abdur Rahman sáb, Raichinga Farar Molana Isuf Zolalor zamai. Íba ze thaimor mazé añáráre Bangladecor mazé forár, e thaimor mazé íbaye hotá yían añáráre demagor mazé golai diyé. Ustat ókkole fuaindóre elóm fora yíanor mani uggúa fua elóm foijjé mani fua íba graduation ówa foijjonto, graduate ówa foijjonto fua íbar bútore foundation foida gorí diyé. Fua íbar bútore basic elóm cíkonor basic aigiyé goi. Yar baade zaiyóre baáror elóm hásil gorón, study gorón, mutala gorón, practice gorón, yían óiye dé nizor zimma. No goillé eddúror mazé tái zaibó goi. Grammar ziín fori aiccé, basic ziyán foida goijjé, yían tui hoó zaibó goi. Ar zodi mutala study goillé zeto zeto baribó aró. Ze fieldot goré, e fieldor mazé baribó. Toi yó añárar elómdar ókkol iínottú behóbor kiyólla? Hotá giyánottún aiccé dé. No moloi sáb, no mastor sáb. Am maincóre lekcár di, waz gorí, nosiyot gorí, lekcár diyóre iín buzái kiyá no fare? Uitará buzái kiyá faijjé ítarar koumoré? Mogé de Bormaye ítara, ítarar koumoré musolmanor hélaf híngsa, noforot golai di kiyá faijjé? Añárar elómdar ókkole no fare ká? Nizoré uitaráre goríbar híngsar hotá bad do, nizoré hefazot goríbar torika ká foida gorí no fare? Nizoré hefazot goríbar kobar kiyólla foida gorí no fare? Ítara cúde elóm thaijjé dé ki, ziyán mani fori aiccé yíani elóm. Hálake yían elómor grama. Yían foundation basic. Yar baade tuñí nize nize hásil goríba dé yían elóm. Te añára yá nize nize ziín niki, nize nize study gorí, nize nize ziín añára yá hásil gorír, yá yó nizor uore musibot aái baade, úñc óiye dé. Uitará añárattún aró 50 bosór, 100 bosór, 70 bosór, 80 bosór age ítara eéñtte úñc ói giyé goi. Ítara eéñtte foriyé, eéñtte lóti ítarar koumoré ítara ki gorér? Ideological pressure marer koumor uore. Am maincór uore. Añárar koumor bútore iín aibó to duror hotá, aró koume nizor, nizor koume nizoré zulum beci goré aró. Tuáñra Mondu Busidongor hálot ar noóile soó, suk añçáiyoré. Mogé edde Bormaye zulum goijjé de yáttun aró nizor koume nizor koumoré beci zulum goijjé hísab gorí sailé. Ukkuatta, Attuaremu, Sengum, Remu, Mayaka, Kakapa, Makakpa, zeto dhoilla óiye eri. Foicá ola, gorib, iín hísab goríyoré soó, suk añçáiyoré. Foicá duwa óile ítar gaar dhákottún zaiyóre bazi no fare. Dhuáñr bol táile dui sair zon, femilir mazé dui sair zon zodi mani dhuáñr bol ola asé, ítar loi mati no fare. Zaror mazé bol nái, e femilir mazé uggúa morotfua asé, duwá morotfua asé, arek góror mazé dui sair zon mani morotfua asé, ítarar loi ítara mati no fare, uñri uñri maitte faiyé. Inor honó kimot, ar foicáó zodi no táile, ebbareo kimot nái. Zonogonó mani dhuáñr boló no táile, foicáó no táile, íte mani, ítattún mani maiyafuaindor dhoilla hañdon baade ar honó ufai nái. Elómdar ókkole iín lekí lekí diyére mani duniyaire seton gorí di giyé goi. Añára seton ói no fari de yían añárar bodnosibi. Uggúa torokki yafta koum, developed koum. Iínor mazé dhuáñr bol beci né, foicá beci né, iín no saá. Ítara koumor mazé har istedad beci. Hone hoddúr mani decór faida gorí faribó, koumor faida gorí faribó, hattú hoddúr kabiliyot asé, ítare zaga yíanor mazé loi zaiyóre búa gorai de. Zalemore no. Tóile ek koume arek koumor loiyóre intermarriage bon gorí diyé. Intermarriage bon gorí diyé mani ek koumor maiyafua arek koumor morotfuar loiyóre biya bon gorí diyé. Ek dórmor morotfua arek dórmor maiyafuar loiyóre biya bon gorí diyé. Yían mani koum zibáre target goijjé, íbare ki gorí félaiyé, polarization mani fat fat gorí félon no né, íbare koum íbattu alok gorí félailo diya. Mogottu Bormattún alok gorí félailo de, fat gorí félailo de. Musolmanor bútore Itarar zerfua itarar nuaner, itarar zerfua itarar nuaner. Hóde arekkán óilde ki? Social interaction. Social interaction óilde ek koum arek koumor loiyóre mamela gorón, lenden gorón, sodori gorón, besa kina gorón, aza gorón, ek koume arek koumor góror mazé zaiyóre hána fina hon, mamelat macarat gorón, ek koume arek koumor górot zaiyóre mani dustidari gorón, mani aza gorón, íba ki gorí féle? Alok gorí féle. Yían óito no de. Mok Musolman milto no dibo. Hámica yían buzáibo de tuáñra ítara ducmon. Ítara góror mazé beraité gile óit fare tuáñrare ratiya mari félaibo. Hánar mazé bic hábai di mari félaibo. Tiañ foicá hári loi félaibo. Beizzoti behurmoti goríbo. Ítara maiyafuar thainno hoiyóre tarfore mara dóra goríbo, zulum goríbo. Ín demagor mazé golai de. Íba hóde social interaction, yíanoré ki gorí féle? Bon gorí diya ba. Extremist terrorism e free-minded, open-minded, udarbadi. Inglícor mazé óilde liberal. Manúic ókkolóre target goré. Ín ítara nizor koum óileyo. Ar ítara elakar central power yáto main power ore dor laga de nizam marai féle. Extremist zará ahéri hóraf zará asé, zará genocide goríbo, ahéri hóraf punite genocide goré, ítara zará udarbadi, liberal, liberal zará asé, udarbadi, hár ek koumor mazé asé, un gom manúic. Ítarattún forók gorá gorí nái. Ítarar hotá óiye de, liberal zará asé, ítarar hotá óiye de, tuñí ze dórmor óiba goi, ze koum óiba ó, ekkán zagar mazé asó, mili zuliyóre táko. Ador muhábbotor sáñte mili zuliyóre táko. Liberal óilde ítarar óilde yían demak. Endilla manúic ókkolóre ítara ki goré? Extremist zará asé, zará ahéri hóraf asé, ítara liberal ókkolóre íba nizor koum óileyo, targeted koumor liberal óile ók, nizor koumor liberal óile ók, manúic únoré dóri dóri óre ki gorí féle? Óile ekkuare háñsai féle, noóile mari féle. Kiyá ítara táile añárálla osubida óibo. Ítara yé genocide goittó no dibo. Koum dunuware milaiyóre zodi ador muhábbotor sáñte rakíle ar genocide gorí farer né? Ítarar ham to ítarare genocide gorón. 2014 mazé uggúa añár Facebook friend óil Rengunot, Mok Tour. 2014 mazé, e thaimor mazé añár boc 47, 47 endilla, 37, 37 endilla óibo. Ítar boc 32 bosór. Toi Tour zalai aññí loiyóre fura 3 mac, 4 mac foijjonto Facebook Messengeror mazé messaging goijjí. Añár Bormís báca fakka no, English bácao fakka no. English edde Bormís mix gorí di, Tour zar de Bormís báca fakka. Ítaró English báñgasura añár dhoilla. Titi aññí buzí fán, Bormís edde English mix gorí óre message goré. Deidde Tour za mutamuti wira tutarar mot dhoilla no. Tour za Mok. Íte Mondu Busidong eçe beggín háiyore giyé, Rengunot giyé de. Toi Tour zalai aññí loi hotá hoite hoite ahérottún, ahérottún noó, bout bar hoó hoi óiye, Tour za hoódde, tui ziyán hoór, aññí Mok Musolman mili tákibar hotá yían hoóidde, Arkanor cántiye tái fare fán. Íte yó hotá yían hoór. Hoódde tui ziyán báfor, yían aññí yó báfi. Mok Musolman Rekain Piyar mazé mili zuliyóre táhok, maramari haçahaçi nogorí. Kiyá 2012 mazé óiye de maramari haçahaçi, ín 2014 hotá hoóidde. Hoódde yían, tui ziyán hoór, aññí yó yían hoói. Aññí yó mani fiyatana nosái, tui yó fiyatana nosós. Lekin ziníc yían asán no. Tour za hoódde ziníc yían asán no. Kiyólla hoódde tuáñrar Musolmanor bútore extremist asé, Beggún tor dhoilla no. Añárar Mogor bútore extremist asé, beggún añár dhoilla no. Mogor bútore extremist zun asé, un musolmanor uore hámica hámla goronor mani fikiror mazé táke. Musolmanor bútore extremist zun asé, une Mogor uore hámla goríbolla hámica fikir inor mazé táke. Hóde yián asán no zinis yián. Problem yián solve ówa hóde beci kothin. 3-4 mac baade Moggiyar keno yó hozane ar online tonline no dekí. Block tolok gorí no de, online no dekí de. Keno yó hono zane. Tóile hotá yián hoitó saidde, extremist zara asé, ítara liberal zara asé, zara mili zuliyóre tákibolla, ze koumor óibok, ze dórmor óibok, ek zagar mazé endilla mili zuli tákibolla zara fikir gore, extremist zara asé, ahéri hóraf, zara genocide goronor demak loiyóre hámica sole, ítara age ítarare mare. Ítara targeted koumor óile ók, nizor koumor óile ók. Liberal unore hótom gorí de age. Ar elakar mazé zara niki powerful asé, hókumot ók, ene publicor mazé zara powerful asé, ítarare yó dhor laga. Hóbordar, añára gorí de yiánor mazé zodi tora zodi bada dos, age torare háiyum. Age torare furai felaiyum. Tora sup gorí tákibi, nizam mari táki, sai tákibi de añára ki gorí de yián. Bormar mazé yó sole zinis yián, Indiyar mazé yó sole zinis yián. Indiyar mazé yó musolmanor hélaf primarily genocide already gorer Hindu ókkole. Zara Hindutto mani group ókkol asé, extremist, ítara already gorer, primary genocide eri yó ói zargói. Baz zagar mazé to extremely mani ahéri dorojar 2002 or mazé genocide goijjé Gujrator mazé. 2014 ne 15 or mazé Assamor mazé goijjé. Kashmiror mazé to already genocide, zeéñtte Kashmiror mani giya soler, eéñtte lóti alatul soler. Tóile zara kúla monor manúic, open minded, ítara zalem koum íbar manúic óileyo ítarare genocide bon goríbar kabiliyot raké. Étolla agottú ítarare dóri dóriyóre mari féle, yáto ziyólot de. Yar baade targeted koumor leader ókkolore dóri dóriyóre mare. Agottú nizor koumor liberal zun asé únore fura, yar baade targeted koumor únor liberal zun asé únore fura. Foila Moge Mogor gunore bon gore, Mogor gom zun asé únore. Yar baade musolmanor zun gom asé únore bon gore age. Mara foille marok, dóra foille dórok, ziyán gora fore eri. Powerful koum zara, powerful, masalan, Arkanor mazé Mog powerful dóro. Powerful koum zara emergency laws de emergency order pass gore. Emergency laws, emergency order, ze kanune targeted koumor uore ítarare total power de. Ei kanun íne fundamental civil rights de azadire hái féle. Emergency laws, emergency order. Ekkán elakar mazé emergency lage mani, elaka yíanor mazé mani manúic lori sori no fare fán. Curfew, emergency, lori sori no fare fán gorí félaibo manúic únore. De, lorodde deile guli. Raitor 8 bazar ba, 4 bazar baade niyolile guli. Mazottu mani 7 din, 10 din, ek hafta thaim dibo. Ere bútore rastar mazé deile guli. Aijja 4 bazottu binna 4 baze fán. E raiti yían, thaim yíanor mazé góror baáre deile guli. Endila kanun, endila order ín fas goráibo hókumotor diyore. Zara genocide goribo ítara. Ar kanun, endila kanun banai banai, fas gorai goraiyóre, mozlum zará asé, zará targeted koum asé, zaráre target gorí félaiyé genocide goríbolla, ítarar civil rights, civil rights ore hái féle hoódde ekkubare, bon gorí diyé de no, hái féle de ekkubare. Koum inor lorasora bon gorí di féla ekkubare. Civil right mani uggúa koum ekkán decór mazé zodi tákile, dec yíanor mani lorasora, hána fina, a za, ín beggúnor ze open mani kúla táke, ín óilde civil right. Ín ekkubare ki gorí féle, hái féle, manúic íunore mani ekkubare fiñzarar mazé bon goré fán, ekkubare fiñzarar bútore bon gorí féla. Lorasora bon gorí féla ekkubare. Zeénlla niki Gazare ki goijjé? Ei Israile goijjé. Gaza yían open jail, West Bank, Gaza. Ítarare honó mikká zaito no de. Éçe bútore táa foribó. Arkanor mazé yó dodi ham yían goijjíl. Ringun zai no faribá. Ekule ai no faribá. Passport nai. Baár decót zaibolla passport nai. Passport sára baár decót gile border far goríyore yar baade ar góli no faribá. Ringun zaibolla plenor ticket nai. Íba mane ki open jail banai félaiye de ekkubare. Íbare hoóde emergency fas goráiyore goijjé de ham ín. Hoóde endilla gorí féle. Civil right ziyán asé yían ekkubare ki gorí féle? Hái féle. Arkanor maincóre passport no de de ki yían eri mamela. Civil right hái félaiye de. Ar targeted koumore disarm gorí féle. Disarm mani átiyar sára. Defense goríbolla, nizore nize defense goríbolla ar honó torika nai. Tuáñr átor mazé átiyar tái no faribó. Lamba do, lamba do, tuáñra to añárattún aró bec zaniba. Añárattú decóttu neeli de deri ór. Añára accílam de e thaimor mazé yó ekkán lamba do uddá táito no de, musolmanor átot lamba do. Lamba do faile uddá dóijje de. Dóriyóre loigiyé goi de. Gunariyó loiye, ziyólo diye, maijje, dóijje. Átiyaror hotá bad do. Civil rights ze dec, ze koumor civil rights asé decor mazé, ítarare nizor don doulot sólibolla hókumote license diyóre átiyar de. Dhahañt aile, sur aile, ítarare maribólla. Íba óilde self defense. Self defense olla átiyar foijjonto ki gorí féle? Bon gorí de. Yíanor motolob ki? Sur aiyók, dhahañt aiyók, ducmon aiyók, ítara átiyar loi aibó to. Tuáñttún moron baade ar honó rasta nai. Ítarar mair hoón baade ar honó rasta nai. Arkanor manúic engorí mair háiye de kiyólla? Defense goríbar kissú nai. Karate kung fu cíkito no de, karate kung fu átiyaror hotá bad do. Hálake zoban aibár mazé karate kung fur honó dam nai. Tuñí karate kung fu loiyóre ki goríba? Tuáñre 1 mail durottún bonduk mariyóre mari félaibo. Tuáñr karate kung fu ficcíbe, banduror dhoilla ki gorí faribá? Tuáñre adá mail durottún, 1 mail durottún mari diyé, tuñí eçe tuáñr karate kung fur honó ham nai eçe ar. Yar baade yó karate kung fu cíka ban gorí di félaiye de musolmanore. Mogor fuainde open karate cíki farer, hókumotor license gora mastor ókkole cíkar. Musolmanor fuaindolla bon. Musolmanor fuainde tura mura cíki de hottún, sur gorí gorí, bari fise, mura bútor, zoñlor bútor, ezzonoré ezzone endilla tura mura zará zane, ín endilla, ínor mazé ham no. Hóde disarm gorí féle. Ziyánor zoriya ítara nizoré nize ki gorí no fare, defense gorí no fare, self defense no táke ítarattún ar. Mair hoón baade ar honó torika nai. Hóde solution, ibár ekkán bála zinis óilde ki, 10 stage leikké de, ibá hári ek stage or mazé problem ó dahái diyé, yíanor solution ó dahái diyé. Solution yían ze targeted koum asé, ítarattú kucíc goríyore mani yían hásil gora foribó. Ítarar bútore eddur elomdar manúic táa foribó, eddur idea ola manúic táa foribó. Eçé no faille oçé, eçé no faille oçé, decór bútore no faille baár decót, baár decót no faille mani United Nation ot, ICJ t, macállah duñrer tó manúic, kucíc tó gorér. Endilla manúic añárattú uçí giyé goi motamuti. Ehón agottún aró manúic bout seton óiye. Te añárattún ó ziníc uán nái de aijjó. Unity, unity nái de aijjó. Zará duñrer ítara nize nize kucíc gorí, nize nize fonná fori, nize nize duñredde. Koume mani, uggúa mani, koume unity óiyore, ettehad óiyore, mustokbelor mazé koumor faida goríbolla endilla fuain foráiyore, endilla ideology diyore aijjó tuli no fare. Zará koumor kessú buzar, baár decót duñrer, decór bútore duñrer, baár decóre buzar, nizor koumore buzar, un nize nize adá fiçi háiye, bidecór mazé fonná foron ki óibar né? Fet mari felon. Añára bidecór mazé baár decót fonná foijjí de añára hoi fari, fet mori zagói. Adá fiçi háa fore, bas thaimot, bas thaimot háibolla thiañ no táke, uwaiccá táa fore. Engori gorí fonná foijjé de, yá tuáñra zemon baár decór mazé duñredde dekór, mone fonná engori foijjé de. Beci issá ari, beggún no. Zaráre foicá horí di oinno aiccíl, ítara mani cúndor gorí foijjé de óibo. Ar noóile beci issá e halotot. Te aijjó endilla nize nize fonná fori, nize nize mani koumor hátire, suwabor hátire, ahérator hátire, duniyair hátire, koumor zulumore dekí fet furedde yíanor hátire duñra duñri goredde yá. Zeddur gorer. Lekin koumor bútore unity óiyore, koumor mustokbelor faidalla óiyore, koume aijjó ki no gore, aijjó fuain no tule engori, training diyore, ideology diyore, aijjó no tule. Bolke aró ulda homi giyé goi de. Unity aró ulda homi giyé goi de. Pluralization or mani cíkar aró beci óiye de. Fat fat ói giyé de ehón aró. E farar manúic o farar loi mil nái, e elakar manúic o elakar loi mil nái, family bútore ek bái ek báiyor loi mil nái, ekena guccír bútore e góror loi o gór mil nái, aró ulda endilla óiye de. Ekzonor torki ar ekzone dei no farer, ducmoni gorer ekzonor loi ekzon, aró ulda ín beci óiye de aró. Hóde solution óiye de ki, pluralization ore rukon mani open minded leader zará asé, liberal zará manúic asé, zará beggúnor bálai sá, nizor koum ók, gair koum ók, beggúnor bálai sá, mili zuli tákon nan sá, liberal zará asé, ítarar hefazoti security confirm goron. Yáto human right group ókkolore modot goron. Zará liberal zará asé, ítara koum beggún mili zuli tákok, ekzon ekzonor ducmon no óiyan hoiyóre, beggúnore milai zulai rakí fare de endilla zuún manúic asé, uún óilde decór, elakar, ítara óilde dhoóñr dhoóñr doulot, ítara dhoóñr sompotti. Ín óiye de koumor main manúic. Ítarar security hefazot goron. Ítarar uore zeno hono musibot no aiyé, ítarare hefazot goríyore rakón, endilla manúic únore. Ínor zoriya koumor beci faida óde. Extremist zará asé, ítarar zoriya koumor faida no, nuksan óde. Be tuáñr koum óile ók, ítarar ducmonor koum óile ók. Liberal zará asé, íba tuáñr koumor liberal óile ók, ducmonor koumor liberal óile ók, dunuware hefazot goró. Kiyá ducmonor zará liberal asé, Mogor zará liberal asé, Bormar zará liberal asé, zará beggúne mili zuli sai, ítarar zoriya tuáñraró faida óibo. Ítararé hefazot goró, zeddur faro eddur. Nizor gúnoré yó endilla hefazot goró. Assalamu alaikum.